Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika atau BMKG menyebutkan, hujan dan petir yang disertai angin kencang diprediksi berpotensi terjadi di wilayah Jakarta, Jumat, tanggal 30 Desember tahun 2022. Berdasarkan perakiraan cuaca BMKG, pada pagi hari sebagian besar wilayah di DKI Jakarta bakal hujan ringan hingga sedang kecuali Jakarta Pusat dan Jakarta Barat yang berawan.